Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 12 mac, 2025. Ruaza Azi TV torfóttun añí amar hóboror surhí. RDF or mozbut larái Tomburu cóorot. Tesot asé di tar batti. Tesot, tesot. Itariya, ar gubak. Oye. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, RSO r RDF fous ókkole mozbut larái goijjé Tombur cóorot. Zaga óilde Medai Hokkodinna. E zaga iínor máze bári larái soillé. 2 tarík Disembar 2025 or máze ze RDF fous ókkole mozbut larái goijjé, Mog bagir moot becá bicí óiye buli zana giyé. Mora lac sairjon sók dahá dahá giyé. Aró becá bicí Mog bagi moijjé dé híyan RDF fous ókkole toskara gorér. Mog bagir mafiya dhái ókkole héndila yobar dhak bizis ókkol solafira gorér dé e thaimor máze héndila RDF fous ókkole pozíconor máze boi larái ibá goijjé dé buli zana giyé. RDF fous ókkol dinottú din mozbutot foóñsi Rohingya yut ókkolore promot gorí, mozbut gorí, zalem terrorist bagi ókkolloi lori zaibou buli yían óilde RSO r wada. Ze larái ibá niki Disembaror 2 taríkka goijjé, e larái híba Mog bagiye inkar gorí diyé. Mog bagiye hár uggúa Rohingyar hátiyar dóroya dhái ókkole maille ibáre inkar goré. Aró Mog bagiye dhoilla bodhoilla midiya ókkolot boyan de dé, añáráre sairó gurufe mari kessú gorí nofaré, en hoiyóre zasé misá boyan ókkol der. Mog bagi din dir héndila gañthi ókkol, fous ókkol luksanot foóñse dé híyan duniyaiye dekér. Mog bagir misá boyan iín honó halotor máze hazot nuaiyó buli zana giyé. RDF fous ókkole larái ibá noó, muúntu soledde thaimor máze mozbut lagatar permanently larái gorí zaibou buli yían RDF or sobto huciyari. Rohingyar nojuwan ókkol becá bicí mozbutor máze foóñsi RDF fousor máze join gorí zalem terrorist bagilloi lori zaibou buli yían zana giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.